After mi and Taji sit down round a Arrows dem and wi a seh, "Yo, Jah know. Yeah, when wi a go buss?" Wi a chop forward. Now, what about the youth dem? Yeah. Free up again. Hey, Konshens. Kick off the door. Yeah, yeah, yeah. Hey, Taji. Some bwoy get the link and a hide the link. Then a style the thing, you him find the link. Bwoy a wife up the link like seh dem waan sleep beside the link. But I will G kick off door, make a ghetto youth eat a food. We come from garrison, that mean every man need a food. We tell dem seh money fi a tear up, road tear up. Taji seh fi a area, loan carer. So we kick off door, make a ghetto youth eat a food. Ghetto youth seh, and a my time now. Yes, a my time now. Hear mi a seh, man, yuh done know Fire Fete Jamaica, yuh know. The water edition, yuh see mi? June 15th, yuh done know Sabina Park, yuh see mi, from 2 to 2. So make sure unu reach out, 'cause wi a deh deh, yuh see it? A mad, see it, yuh know, man. A mad thing, yuh know, yuh see mi? The whole Franklin Town, the whole Dunkirk, the whole East, the whole Rockfort, yuh see mi? The whole place a go deh deh, 'cause yuh done know Taji represent fi Fire Fete. Yuh see mi? A my time now, a Taji. Mad, Fire Fete, Jamaica, water party, June 15th. Mad.